repetero, hay un repetero. Ya, está aprobado el sonido. De verdad que están buscando cámara. Ese es Gilbert. Ve, eso es. Sácalo, Yomaira. Saca a Vivi. Vivi, da vergüenza que antes tú eras jefe de Gilbert, ahora Gilbert es jefe tuyo. Dígame, señor. Así. No, usted está armando. Usted fue el que armó esto. Ese Manuel Mateo. El que estaba a mi derecha era Gilbert. Que si uno. Mira qué pasó. Mira qué pasó por ahí. Ella fue a mi casa. Esto es increíble, señores. Esto es increíble. Esto es producción de Lorenzo. Y ahora Newton quiere privar en productor. Ahora le dicen Newton el español. Llegó Elvis Joel. Este es el reperpero en farándula. Una sección producida por Yomaira Vargas, por Newton, por Lorenzo, por Elvis y de vez en cuando le da la gana, Miguel Alcántara. Esto no tiene madre. Esto no tiene madre. Recuerden que todos los chistes que están marcados hoy fueron escritos por Manuel Mateo, el ideólogo de esta sección y del 360, aunque el 360 lo está escribiendo Rafi ahora. Esto no tiene madre. Señores, vamos inmediatamente con las noticias de farándula que están pululando en todo el sentimiento nacional. Sí, estoy contigo, Teo. Señores, Teo es mi camarógrafo, mírenlo ahí, de verdad. El Gordo, Newton y Vivi. Ese es el equipo que tenemos hoy. Encendido, Gordo, te quiero mucho. Señores, una cosa increíble. El señor Alex Rodríguez le quitó un vehículo que le regaló, un Porsche que le regaló a J-Lo. Una cosa increíble, se lo quitó. Después que se lo regaló, le quitó el Porsche. Observen la foto que Luis está colocando, donde está Alex sentado encima del Porsche rojo que le había entregado antes a J-Lo. Miren la foto ahora, J-Lo manejando. Mírenlo ahí, mírenlo ahí. Eso da hasta vergüenza. Qué vergüenza que los hombres, después que regalan algo, tengan que quitarlo. Sentía. Qué linda estás, Yoli. Qué linda estás. Gracias, mi amor. Yo estoy molesta. ¿Por qué estás molesta? Con todos los hombres, incluyéndote. Todos, porque son malos. ¿Por qué son malos? ¿Por qué? ¿Cómo es posible que un hombre viene y le regala un carro a una mujer? Cuando está enamorado. Está aficiado. Cuando está en la relación. Esas personas se dejan, se separan. El hombre se da cuenta que otro le está bajando los panties a la mujer. Se lo está quitando los panties. Y él viene y le quita el carro. ¿Por qué? Déjale que ella maneje su carro. Qué desgraciado, es verdad. Es así, es así. El hombre ve que otro le está quitando los panties, entonces él le quita el carro. Esa acción se llama Franklin Mirabal. Una acción Franklin Mirabalesca. Y Alex Rodríguez hizo lo mismo. Otra noticia que me tiene sorprendido fue lo que pasó en el programa Sin Filtro Radio Show. Sucede y acontece que Amelia Alcántara, junto a su equipo, Robert Sánchez y otra joven que estaba ahí, hicieron un ranking de las mujeres más feas del medio. Mencionaron a mi amiga y amada Chedi García, que para mí no es fea, es lindísima para mí. La Chanti del show de mediodía, la pequeñita Chanti que está ahí trabajando. Y también mencionaron a Candy Flow. Candy Flow, mi pana, también mi pana, que es muy linda. Para mí Candy Flow es linda. Pero mencionaron a 5 chicas que supuestamente son feas. La Pitoniza puso este video. Miren este video de la Pitoniza. Luis lo pone. Mira, de las 4 que tú mencionaste, en José relación Ángel, a lo que está diciendo Tamara, mujeres blancas feas, tú le quitas el maquillaje, mi amor, Ella a la no amiga Chanti. Amelia, comenzando con la Ella boca mencionaron torcida, a Chanti. tiene, mi amor, las ojeras muy fuertes, que Amelia sin maquillaje es una Y mujer ella fea. mencionó a Chanti. Ahora vas aquí. Después de ese video, viene Amelia Alcántara y le responde con este video. Miren a Amelia Alcántara. Pero dale, pájaro, súbelo tú un video así. Así, sin maquillaje, sin extensiones, sin maquillaje, sin filtro. Pitoniza, soy una mujer totalmente hermosa. Pero, como sin, tengo lo que a ti te hace falta.
Entonces se ha armado ese titingó, Amelia dice que ella es bonita, y bueno, este pleito está entre la pitoniza y Amelia. Juzgue usted quién ganó. Es dura. Ay, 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 ay. Dilo ahora otra vez. Y también presento porque doy pató. Hasta para remedio sirvo. Tú estás de extremo a Ay. extremo y eres extraordinaria. De todo. Dura. Aquí hay cuerpo, pero también hay muebles en este cerebro. Es verdad. Mira, entonces Amelia Hizo un ranking. hizo un ranking de los hombres más gordos, los hombres más pobres, los hombres más ricos, las mujeres más feas, las mujeres más bonitas. Pero hay un ranking que ella no se atreve a hacer y la reto que lo haga. ¿Y cuál es ese? De las mujeres más brutas, porque ella sería la número 1 de esa lista. Es verdad. ¿A que no te atreves a hacer? Es verdad. A ese te reto yo. Te estoy retando. Amelia, te queremos, pero en un ranking de las mujeres más brutas del medio, tú eres jurado. Tú eres la presidenta del jurado. Última noticia de el reperpero en farándula. Bueno, señores. ¿No es 29 que cae? Yo pensaba que como estábamos 22 más 7 daba 29. Señor, mire, estoy mirando aquí el calendario para confirmar. Míralo ahí. Es verdad. Es 21. Es el sábado 28. El taller es sábado 28 que va a iniciar, no mañana. Gracias, mi hermano. Tiene razón. Y el taller no es mío. Es Josema. Señores, esto es fin de mundo. Ustedes no van a creer lo que yo les voy a decir. Supuestamente el mejor jugador de fútbol del mundo, Messi, fue cambiado del Barça, que está en España, al Paris Saint-Germain, que está en Francia. Eso ha sido una cosa increíble. A mí me importa ese cambio. Pero el mundo está paralizado por este cambio. Ahora, eso no es lo grande. Es que este gran jugador, que le dicen el mago, el mejor jugador, agarró un pañuelo y estornudó. ¡Hachú! Y tronó. Y sacudió. Una vez sacudió sus fosas nasales, ese pañuelo donde Messi sacudió su nariz, lo están subastando a partir de $1 millón. $1 millón con el COVID-19 que lanzó Messi a su pañuelo. Esto se está acabando. No se puede quejar el público. Las dos mamazotas están trabajando hoy juntas. Espera que Elvi la foto. Mírala ahí, Elvi la foto. Dos monstruos. Bellas. Mira, hay que oír vaina. Entonces, están subastando el pañuelo de Messi por $1 millón. O sea, un pañuelo lleno de moco. Oye, esa vaina. Así es, están vendiendo los mocos. O sea, todo moqueado. Otra cosa, DJ Topo también estornudó en un pañuelo y estamos ofreciendo $1 millón. Espérate, no lo estoy entendiendo. DJ Topo hizo hachú y están ofreciendo $1 millón por el pañuelo de DJ Topo. Uy, mi amor, para que lo boten a él y el pañuelo para el vertedero.